dönmeliyim. Gece gelirim. Nikahdan havadislerim var. Gece uzun uzun konuşuruz. İstediğim kokuyu getirdin mi? Az bekle. Gece hazırlar getiririm. Hem belki kokuyla Turgut da kendine gelir de sana vurulur. Dört gözle bekleyeceğim seni. Turgut'u orada bırakmasının bir hikmeti olmalı. Kızım, sen de bilirsin ki Ertuğrul arkasına yiğidini bırakmaz. Turgut'u bırakmışsa bilesin ki cenk içindir. Ana sen ne dersin? Turgut ölümle cebelleşir. Kiminle nasıl cenk edecek? Menzile erdikçe kudurmuş çakallar gibi üzerimize daha çok gelecekler dedin ya. Bunca kudurmuş çakala ne ok ne de kılıç dayanır. Hileyle düşmanına üstünlük kuramazsan zaten her savaşı kaybedersin. Kim bilir? Belki de Ertuğrul guguk kuşunun ettiğini eder. Guguk kuşu mu? Guguk kuşu yumurtasını başka bir kuşun yuvasına gizlice koyar. Neden bilir misin? Yumurtadan çıktığında hayata sımsıkı tutunsun diye. Desturu var mıdır Halime Hatun? Buyur Rahman. Cenazelerimiz defile için hazırdı Halime Hatun. Lakin Ertuğrul Bey henüz gelmedi. Geleceğim dediyse mutlaka gelecektir. Biz hava kararmadan şehit cenazelerimizi defnedelim ona. Hadi gidelim kızım. Allah. Hani hepsini öldürmüşsünüz? Herkes öldürdük. Kayıların kilimlerini de yaktık. Turgut'u da ben öldürdüm beyim. Abi. Sen ne yaptın abi? Toktamış Bey'in öldürülmesinde de senin parmağın varsa. Allah'ım aklıma mukayyet ol yarabbi. Selamünaleyküm beyim. Aleykümselam. Köy obasına gitmek isterim. Yolu bilir misin? Kimi göreceksin obada? Ertuğrul Bey'e haber götür. Kimden? Bu seni niye bu kadar ilgilendirir beyim? Ertuğrul Bey benim. Sen kimsin? Ben Çavdarların Bey Canlar Bey'in oğluyum. Adım Ali Yar. Hayırdır? Anlat hele. Canlar Bey seni ve aileni otanda ağırlamak ister beyim. Nice yiğidim şehit olmuştur. Acımız büyüktür. Babana selamlarımı ve muhabbetlerimi iletirsin. Başka zaman inşallah. Beyim, tam da bu yüzden babamın davetini kabul edesin. Ne desin ki
Misafir olacağımı söylersin Caner Bey. Eyvallah bey. Batuhan'ın hançeri yok. Ertuğrul'un hançerden haberi yoktu. Almış olamaz. Öyleyse kim? Bu sorunun yanıtını bize ancak Bedru verebilir. Söyle ona gece ayinine katılsın. Emredersiniz üstadım. Şehitlerimizin ruhuna. El Fatiha. Ana Ertuğrul hala gelmedi. Gelir. Mutlaka gelir. İşte. Beş mezar göründü. 5 yiğidin mezarı. Bu topraklardaki ilk şehitlerimizdir. Bilin ki son şehitlerimiz de olmayacaktır. Bugün acı bir gündür. 5 şehidimizi toprağa veririz. Bu topraklar anamızın ak sütü gibi helal olana kadar her cenk bir kahpelik putu gibi dikilecek karşımıza. Her gün daha büyük bir acıyla yanıp kavrulacağız. 1000 yıl da sürse düşmanın kahpeliğine yenilmek yok. İki cihanın bir olup bizi dibekte buğday gibi ezip un etmesine müsaade etmek yok. Bu uğurda bütün evlatlarınızı, zürriyetinizi kurutsalar da bu yoldan dönmeyeceğinizi bilirim. Tarihin en puslu, en kahpe, en şeytani cengine gireceksiniz. Mağlubiyet bizlere layık değildir. Bu topraklarda cihanın tüm toprakları gibi Allah'a aittir. Nice belaya aşıp geldik. Şimdi de bu topraklara kök salacağız. Allah belki de 1000 yıl sürecek bu savaşın ilk şehitleri önünde bana da evlatlarıma da şehit olmayı nasip etsin. Amin. Allah bizi yolumuzdan ayırmasın. Amin.
toprağına sahip çıkamayandan alp mi olur? Deyus! Yıkıl karşımdan! Bunu mu arıyordunuz abi? Ha? Katlettiğiniz kaya atlarının kanı hala üzerinde. O hançeri iyi temizleyin. Temizleyin ki domuz pisliğine dönmüş o vicdanınızı da belki temizlersiniz. Abi. Abi. Bariyer! Bu kaçıncı iftira ha? Ne istersiniz benden? Yetti artık be! Ha! Ben kaç eşek gibi laf geveleme alsın. Ne biliyorsun onu söyle. Ben de babamda ne yaptığını biliyoruz abi. Vay vay vay. Kardeş, seni alim olasın diye yolladık ama sen Moğol iti gibi vahşi olmuşsun. Ha? Bana yaklaşma abi. Senin ne mal olduğunu biliyoruz. Ne biliyorsunuz lan? Ne biliyorsunuz? Vural! Bariyer! İkiniz de ortağıma gelin. Artık yetti baba. Sen de mi Aliyar'ın dediklerine inanırsın? Kardeşlerimin iftiralarına daha ne kadar katlanacağım? Ne oluyor burada? Ne biliyorsan söyle. Benim bilimde senin bilmediğin ne olabilir ki çoğunluğun hatun? Baba. Yediğin her haltı bilirim Ural. Gayrı senden adam olmayacağını da. Ovamızın en büyük düşmanının sen olduğunu da. Eğer ki rahmetli ananla benim ilk göz ağrım olmayaydın, seni çoktan gebertirdim. Baba, Aliyar senin hayatını kurtardı. Sadece senin değil, pek çok yiğit alpimizin de. Nedendir bilir misin? Batuhan köpeğinin hançerini bulup Ertuğrul'un eline geçmesine mani olduğu için. Ertuğrul senin gibi bir ahmak değil Oral. Dua et de onu senin masum olduğuna inandırayım. Geldikleri vakit o arsız gelinimle bir olup onları el üstünde tutacaksın. Onlara hak ettikleri saygıyı sunacaksın. Anladın beni?
Büyüklerimizi kim şehit ettiyse Körpınar'a bizden önce giden de oydu. Bizi pazara kadar takip etmişler. Burnumuzun dibine kadar girmiş soysuzlar Artuk Bey. Belli ki gerçeklerin ortaya çıkmasından başına geleceklerden korkan biridir beyim. Korkunun ecele faydası yoktur Artuk Bey. Allah'ım, sen bana Müslüman kardeşlerimin kanını döktürme. Sen ne dersin beyim? Candaroğlu Ural Bey'den şüphe ederim Artuk Bey. Maalesef başka ihtimal kalmadı. Kerimleri satmamızı hazmedemedi. Bizi bu topraklarda hiç istemedi. İnşallah Ural Bey 3-5 altın için Müslüman kardeşlerinin kanını dökecek kadar kansız biri değildir beyim. Sadece bu da değil. Candar Bey'in bizi apar topar otağına davet etmesi. Bunun için özellikle oğlunu göndermesi. Ural Bey'in bana savurduğu tehditler. Eğer öyleyse iki obadan da çok can gidecektir beyim. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmayacaktır. Candar Bey oğlunu feda etmezse beyim, bizim onlarla savaşmaya gücümüz yetmez. Bir yolunu buluruz Artuk Bey. Biz de ağacı kökünden sallarız. Eğer Candar Bey adaleti sağlayamazsa biz de ağacı kökünden sökeriz. Benim kardeş. Kardeş. Sen de bayağı iyi içiyorsun ha amca kardeş. Hala tutun gibi ayaklasın. Baban da rahmetli iyi içermiş. Üç testi içermiş. Var mısın demezmiş. Üç mü? Üç. Üç de. Yavaş. Üçü, beşi kenara bırak da. Gel de hele. Benim atı satın aldın ya. Efendim Tristan'la nereye gidiyorsunuz? Midilli adasına. Midilli adasına. Kardeş orası neresidir? Konstantiniye'den gemiyle in. İndim kardeş. Dardanel'e çık. Dardanel'e çıktım kardeş. Doğru git. Doğru gidiyorum. Gidiyorum kardeş. Gittim. Gittim de. Ya Dardanel dediğin yer neresidir kardeş? Midilli ya Midilli. Ada işte. Senin anlayacağın kocaman bir ada. Kocaman bir ada. Korsanlar Akdeniz'de yakaladığı köleleri alır buraya getirir. Efendi Tristan'da adanın karşısına geçer. Ucuzlaya orada kölelerin en iyilerini alır. Pazara getirir. Satar. Anladın mı şimdi? Anladım kardeş. Anladım. Dardanel. Midilli. Kızım Midilli. Bir lira daha koysana ya. Şarap koyun kardeş. Bir lira daha. Al bakalım kardeş. Sen sağ ben selamet. Dardanel Midilli şunda. Dardanel. Midilli şunda. Dardanel Midilli şunda. Dardanel Midilli şunda.
Anladın mı vaftizci ya? Ayin için sizi bekliyorlar efendim. Buyurun efendim. Üstad Nikola D'Artagnan. Sadık bekçilerinizin yuvasına hoş geldiniz. Üstad Nikola D'Artagnan. Tanrı sizleri kutsasın. Vaftizci ya. Buraya gelme sebebim tahmin edebileceğiniz gibi Ertuğrul. Ertuğrul hakkında bilmen gereken ne varsa hepsi burada yazıyor. Bu defterde yazan her şey bizzat Antakya Haçlı Konduğundan Üstad Petrucci'nin sözleridir. Üstad Petrucci Ertuğrul tarafından öldürüldükten sonra bu defteri Türklerin elinden kurtulan genç bir şövalye bulup bize teslim etti. Son satırları da o yiğit şövalye yazmıştır. Titus'u da o mu öldürdü? Evet. Savaş başladı vaftizciye. Benden ne istiyorsunuz? Ertuğrul'un burada olması tesadüf olamaz. Senden onu derhal öldürmeni istiyoruz. Petros, sevgili evladım. Hoş geldiniz Üstad D'Artagnan. Hançeri alıp adamlarımızı öldüren Murat'ın kardeşiymiş. Aslan. Hayır. Aliyer. Erciyes'in, Doros'un doruklarına bir kefen gibi saran sisleri içinde. Ne göz gözü görüyor, ne söz sözü işitiyor. Ölümle yaşamın, vicdanla altının, gelecekle köylemiş olanın cengi devam etmekte. Biz de tam bu cengin ortasındayız bey. Herkes birbirinin yüzüne gülüp ticaretini yaparken, altın alıp verirken aslında birbirlerinin mezarlarını kazmakla meşguller. Konstantiniyye'yi yakıp yıkan Haçlılar bir yanda, Bizans'ı bırakıp kaçan imparator diğer yanda, bu topraklara yurt tutmak için gelen bizler bir yanda. Kılıç artıkları, eşkıyalar, korsanlar bir yanda. Çıfıt çarşısına dönmüş bu bereketli toprakların ahalisi kan alıyor. Bu öyle bir savaştır ki beyim. Dediğin gibi varlık ve yokluk savaşıdır. Etrafımızı bir kefen gibi sarıp
Bizleri kör eden bu sisi yaracağız. Kılıçlarımız kınından bir kez çıkacak Artuk Bey. İnşallah beyim, inşallah. Çıktığında da bu topraklar adalet ve özgürlükle tanışacaktır. Beyim bu yüzden mi Caner Bey'in yemek davetini kabul etti? Her şey Candar Bey'in otağında başlar Halime Sultan. Hanın loş ışıklarında da sonundur. At izi it izine karışmadan bu siste yolumuzu bulmak zorundayız. O yüzden Candar Bey'in davetine icabet edeceğiz. Demek oyun oynamak istiyorsun Hıyar. Dövüşmeyi bilen yiğit bir düşmandan daha tehlikeli biri varsa o da oyunu görüp bozacak kadar zeki olandır. Kurduğumuz oyun bozuldu. Lanet olsun! Kafanı koparacağım senin. Şimdi ne yapacağız Üstad Simon? Ertuğrul Bey'e Alplerinin katilini vereceğiz. Ne pahasına olursa olsun iki Müslüman oba birbiriyle savaşmalı. Kardeş kanı lanetlidir film. Akmaya başladı mı kimse durduramaz. Doğru. Doğru dersin Üstad Simon da. Elimizde Ural'ı ele verecektik, kızla kaybettik. Yanılıyorsun sevgili Petrus. Elimizdeki en büyük koz Ural'ın hırsıdır. Bu hırs onun da obasının da sonunu getirecek. Aliyar aklınca savaşı durdurmaya çalışıyor. Ama savaş çoktan başladı. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Allah'ım sen günahlarımı affet. Oralı ben yetiştirdim. Çadar Ovası'na umut olur diye üzerine titredim. Şimdi babam günahlarımın bedelini verecektir diye korkarım. Oğlumun içindeki iblisi öldürmeme yardım et Allah'ım. Bu iyiliğini hiçbir vakit unutmayacağım aslanlar. Var olasın. Kayıların beyi. Cevval biri. Gece düşmanla
altında tuttuğunu diyesin artık Aslıhan Hatun. Babam da, sen de, Ural'da ağzınızı ne kadar mühürlerseniz mühürleyin. Hakikati gizleyemezsiniz Çolpan Hatun. Aslıhan, açık konuş. Ertuğrul Bey'in Alplarını katledenin kim olduğunu ikimiz de biliyoruz. Hatun! Nereden çıkarırsın bunları? Ural'dı. Bal gibi sen de biliyorsun bunu. Ural benim beyim, senin de ağabeyindir. Bana maval okuma Çolpan Hatun. Ural hepimizi felakete sürüklüyor. Avradı olarak sana düşen erine sahip çıkmandır. Diyeceğim budur. Yalan. Ural beyimi suçlayamazsın. Ağabeyine bir iftiranı daha duyarsan bunun bedelini ağır ödersin. Bu da benim sana son lafımdır. Yarın götüreceğimiz hediyeleri hazır ettim. Bunlar güzel hediyelerdir Elma Hatun. Pahada hafif olsalar da itibarımızı göstereceklerdir. En büyük itibar anamla avradımla onların otağına konuk olmandır. Kıymetini bilirlerse elbet. Ural Bey denen adamdan bunca şüphem varken Candar Bey'den de, Aliyar Bey'den de, Aslıhan Hatun'dan da zerre şüphem yoktur. Aslan Hatun kim? Candar Bey'in kızıdır. Malları satmana çok yardımcı oldu. Öyle mi? O vakit pek iyiliksever bir hatunmuş. Yaran iyice açılmış. Kapanır elbette. Ama kapanana kadar başıma bu belayı açanlar belalarını bulacaklar. Bundan zerre şüphem yoktur beyim. Lakin Batuhan'ın bıçağı Aliyar'ın eline nasıl geçti? Bu işin arkasında kim var? Çok geçmeden bunu öğrenmek mecburiyetindeyim. Turgut'u bulan Simon'un kardeşi değil miydi? Neydi adı? Maria, Ya o bulduysa hançeri? o halde Simon da Artık ok yaydan çıktı beyim. Candar Bey seni iyice göz hapsine alacak. Attığın her adımı takip edecek. bu yetmezmiş gibi bir de beni Aliyar'ın korumasına verdi. Aklınca. Aslıhan da bilir her şeyi. Artık vaziyet idare edilemez bir hal almıştır beyim. Sen ne demek istersin Çolpan'ım? Gayrı obanın da, Hazar'ın da iplerini ele geçirme vaktin gelmiştir. Ayak sürüp Simon'la babana tabi durdukça ikisi seni diri diri gömecek. Mezarına toprak niyetine de Aslıhan'la Aliyar atacaklar. Buna izin vermem. Veremem. Önüme çıkan herkesi ezer geçerim. Bunu bilmez misin Çolpan'ım? Baban, onu da ezip geçer misin?
sana, bu genç atlara çok mahcubum bebeğim. Bizi 1000 yıldır bu cihanda ayakta tutan altın değildi Hacı Turan Usta. Bundan gayrı da olmayacaktır. Haydan gelir buraya gideriz. Bizim yolumuz da menzilimiz de bellidir. Bu ihtiyar kafam bana doğru yolları göstermedi. Ama bir defa daha gidersem doğru yolları bulurum. Bana bir fırsat daha ver beyim. He? Artık yeter Hacı Turan Usta. Git dinlen. Eğer bana borcunu ödemek istersen, babamda huzurlu bir hayat yaşa derim sana. Ustalığın neyse, genç kardeşlerime onu öğret. Öğret ki, cihanın en değerli altınına sahip olsunlar. Bir zanaate. Anladın beni? Anlamışım beyim. Abi, Abdurrahman olanları anlat. Turgut abi nasıl? Allah izin verirse iyi olacaktır kardeş. Candar beylere misafiriz. Baba sana emanet. Buranın emriyle Kayı alplerini öldürüp kilimleri yakanlar bu adamlar mı? Bunlar beyim. Hepsi burada mı? Burada beyim. Buranın yediği haltı bizden gayrı kimse bilmiyor. Değil mi Batuhan? Bilmiyor beyim. Sen bu sırrı taşıyacak kadar adam oldun mu Batuhan? Oldum beyim. Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Bundan gayrı ne yapacaksın? Bundan gayrı Ural Bey'in attığı her adımı sana diyeceğim beyim. Ertuğrul elbette ölecek Üstad Nikola. Bundan şüpheniz olmasın. Bu işi geciktirirsen bedeli ağır olur Vaftiz Yahya. Bir Türk'ten bu kadar çekinmenizi anlayamıyorum. Onu tanımıyorsun. Bu defteri okuduğu vakit anlayacaksın. Onu öldürürsem Sultan Alaaddin'in casusu olup olmadığını göremem. Bana biraz daha zaman tanımalısınız. Paskalya'ya kadar sana süre veriyorum Simon. Eğer Ertuğrul ölmezse konsül buraya başka birini göndermek zorunda kalır. Nasıl emrederseniz Üstad Nikola. Yakında Saadettin Köpek buraya gelecek. Unutma. O senin en yakın müttefikin olacak. İkinizin de düşmanı tek. Sultan Alaaddin.
genç yaşında bu kadar mühim bir vazife almanın tek nedeni benim sana olan güvenimdir. Sakın konseyde benim yüzümü kara çıkarmayasın. Abdurrahman, müdür bey, dediğim gibi gözünü dört aç. Buralarda fazlalara dikkat et. Merak etmeyin. Burhan nerede? Çobanat. Mühim de işi olmalı beyim. Onları iyi katledin. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Obama hoş geldin Ertuğrul Bey. Safalar getirdin. Şeref ver. Şerefim şerefimizdir Canlar Bey. Anam Halime Hatun. Avradım Halime Hatun. Hekimbaşımız Sadık Bey'im Artuk Bey. Sizler de hoş geldiniz. Oğlum Aliyan. Kızım Aslan. Vural Bey'in avradı Çolpan Hatun. Kendisi de birazdan gelecek. Buyurun içeri girin. Ertuğrul Bey ve ailesi obaya geldiler mi? Gelsinler bakalım. İhtiyarla ne oldu? Dediğin gibi oldu beyim. Jandarmaya kayı kervanına bastığımız eşkıyayı kılıcıyla biçti. Bu kadar mı? Başka? Gayrı attığın her adımdan haberi olsun ister. Sen de her şeyi anlatırsın ona. Misafirleri daha fazla bekletmeyelim hadi.